No nii, vaatab minu taha. Ei ole ammu nii elevil olnud, tegelikult on päris pikka aega möödas, kui viimati sai Dodge Challengeri tehtud kompressoriga, sest et vahepeal oli talvel nad on peidus, neid ehitatakse, modifitseeritakse või siis soetatakse alles ja nii kui ilmad ilusaks lähevad, nii nad välja ilmuvad ja antud hetkel on auto Soomemaalt. Siin on tehtud hulga modifikatsioone, ma pärast loen teile listi ette ja miks ta siin on sellepärast, et panna ta häälde. Ja ma saan aru, et siin on praegu hetkel, esialgu läheb ta siis tavalise tanklakütusega. Proovime, kas saame sinna 900 kanti tehtud, sest et nagu ma ennem olen ka öelnud, mina mängin ikka seda pilli, mida te mulle toote ja siis tulemus sõltub ka sellest. Aga tegemist on 2019 aasta Challenger Red-Eye'ga, mis on juba tehasest võimsam. Ja siin on veel, ma näitan teile ka, et siin on kapoti all on siis kompressorrattad, nii ülemine kui alumine ära vahetatud, sisselase, siis long tube'id, väljalase täies pikkuses. Siin on ka karteri tuulutust muudetud, pihustid suuremad ja siis juba meie tuun, mis siis peaks selle kombinatsiooni omavahel siis hästi käima panema ja vaatame, mis tulemus tuleb. Auto on minul Dünos kindlasti 2 päeva. Esimesel päeval me reeglina teeme aju unlocki, võtame aju maha, loeme seest, teeme unlocki, paneme aju tagasi, siis võtame armatuuri lahti, paneme bypass kaabli, et saaks üldse teda kirjutada. Nüüd alustame siis baastõmmetega, teeme mootori soojaks ja siis kirjutan juba mäpi peale, mis ma olen siis laua taga valmis teinud ja hakkame siis vaatama step by step, palju siis seda jõudusid tuleb. No siin mootor tuli läks põlema kui originaalina tõmmata, et ma vaata, et saaks ühe tõmbe veel teha. See oleks hästi. See on kompressor on ju puhupää rohkem, eks ta siis läks errorisse. Kõik maailma vead sees. No vaat niimoodi alustadki. Tahad baastõmmet teha, aga hästi ei saa. Piires ei lasknud, siis avariisse ei läinud. Kompressor toodab küll. Ühe tõmbe veel. Kärpis ära. Esimese asjana ma peangi panema põhimõtteliselt pihustite andmed õigeks, sellepärast et korrektsioonid saaks korda. Et ei oleks kütuse korrektsioone väga suuri, nii et hetkel veel on. Et sellega tegeleme, aga paralleelselt saab ka siis jõudu mõõta. Nii et vaatame, mis teeb. Ma olen pusinud siin natukene kütuse seguga
et sul võib olla täpselt samasugune auto, samasugused piustid, aga ikkagi reedai ja tavaline on omajagu erinevad ja kütusepumbad on erinevad juba tehasest ja nüüd siis olen kuhugi maale jõudnud, et mingisugust korrektsiooni hakkab siin vähemaks jääma, käib juba paremini, aga sellega on veel tegemist küll ja küll, nii et hakkan nüüd tõmbama. Uskumatu. Ma olen juba 938 ratta hobujõu peal ja 1270 newtonmeetrit 1300 peale ma olen ära piiranud. Vaatame siis selle graafikut ka praegust siin. Ja see ei ole veel kõik, sellepärast et mul tuuning alles käib. Kas ma nüüd sinna rohkem jõudu panen, selles ma pole kindel, aga mis on nagu kindel, et ma olen saavutanud 98 kütusega selle, mida ma olen tahtnud, et 900 pluss. Ja nüüd ma tegelen selle kütuse seguga siin, mis ei ole üldse lihtne, aga see tuleb ära teha, sest seda ei saa jätta niimoodi, et ta ise siin korrigeerib suurel hulgal. Aga tõmbame edasi. Räägin siis natukene, mis ma teen siin. Põhimõtteliselt tegelen selle kergel koormusel kütusesegude paika ajamisega. Ja vähemalt praegu tundub, et on õigel teel ka. Käivitub ilusti ja käib ilusti ja nüüd vaatangi siin. Teen siin logisi praegu. Tähtis on see short trim ja long trim saada normaalsesse piirdesse. On juba enam pole 2.30, vaid on 5.10 vahel, nii et väga okei juba. Et natuke veel timmine, siis kui sellega rahule jääda ja siis tuleb sõita. Aga võtame kokku. Ma panen ta seisma ära siis. Võtame tänase päeva kokku. Kell on juba 5 läbi, rohkem paarutada ei tohi. Paneme selle opsti vendid ka kinni ja on läpaka tuppa ja ühesõnaga ma leidsin piiri ülesse. Piir on 900 hobujõudu rattast ja kui siis jahedam mootor oli, siis tuli ka sealt 938, 925 ja siis kui kütus soenes ja segu sai niisuguses normaalse piiresse, et kus ta võiks olla, siis lõpetasin praegu hetkel 894, ütleme 900 ratast ja 1200 newtonmeetrit. Nii et täna, kuna kell on palju, siis ma rohkem ei paaruta, see auto on ikka nagu väga valina. Ma imestan, et keegi pole veel tuld. Ja siis homme tulen hommiku poole siia. Tegelen natukene veel selle kerge koormusega. Vaatan, et see korrektsioonid, short trim ja long oleks ideaalsed ja siis teen taga veel teste, et kas jääb 900 rattast või saab natuke juurde või hoopis pean natuke maha võtma. Kõige tähtsam on see, et 98 kütusega ükstapuha, mida sa siia tangid, peab see auto sõitma ideaalselt ja ei ole oluline, et see maksimumnumber oleks, ma ei tea, kus kuuledi mägedes on ja nii et mul on jube vetsu häda, nii et teeme siit kliks ja arvustame homme uuesti. Ahoi!
Teine päev Challengeriga Dünos, nagu ma ütlesin, reedai ja plaan oli siis 900 vähemalt hobujõudu saada. Eile siis jõudsingi 900 ratast, isegi käisin üle, aga siis hakkas väiksed knokib mured, on ju, 98 kütus ei lubagi väga piire kombata. Ja täna siis testin, et kas ma saan seda piiri natuke nihutada siin kütuse seguga näiteks ja teen siis erinevate režiimidega, nagu siin on, ma näitan teile siin track, sport, custom, auto, kõikide nende režiimidega erinevaid teste. Ja siis tuleb sellega tänavale minna, ega siin muud ei olegi, aga kõigepealt testime natuke ja võtame siin Dünos ka asjad kokku. No nii, võtame maha. Minu poolt sai valmis, nüüd on ainult veel tänavatest ja kliendil oli ju soov, et ta teeks mingit pauku ja plärtsu ka, ja siis ma sellega tegelikult maadlesin ikka päris mitu tundi, sest et sellist funktsiooni sellel mudelil ei ole, et panen ta paukuma ja plärtsuma ja siis reguleerin ainult heli, vaid siin on vaja kõik custom teha. Ja veel kõige suurem mure on see, et kui sa paned ta paukuma lärtsuma, siis et ta ei muutuks sul selliseks rabedaks, kui kergel koormusel sõidad. Ja sellised veel 100 häda, nii et lõpuks õnnestus ja hakkas täitsa häält tegema, nii et nüüd on vaja ainult tänaval ka ära proovida, et kas kõik töötab. Aga võtame kokku. Näitasin teile eile siin õhtul sain korraks 930 midagi ratast, aga kui kütuspaagis vähenes ja üles soojenes, ilm on täna soem ja siis oli näha, et tegelikult selle 98 kütusega üle 890, 900, seal vahepeal ta nagu kõigub siin, ei saagi ja noh, ma ei ole tegelikult kurb sellepärast, et meil on 1150-1200 newtonmeetrit tagarattast, mis on nagu ülikõva ja kui me vaatame nagu graafikut, siis noh, vaata seda, tuleb, on ja põhimõtteliselt lõpuni välja siin enne piirajat on veel 1000 newtonmeetrit, nii et selline see graafik välja näeb, see on nüüd rattagraafik ja see siia jääb nii kauaks, kuni klient otsustab, et teeme selle etanooli peale ja siis vaatame edasi. Praegu hetkel mulle tundub, et seda on siiamaani ja kuna see auto sõidab Soomes, siis on hea ka, et ta saab sealt kvaliteetkütust ja seal müüakse tanklas seda 100 oktaani ka, nii et parem on sõita sellega ja vaadata, kuidas ta toimib, võib-olla tuleb mingid erisoove. Aga siit minu poolt kõik. Läheme siis tänavale ja vaatame, kuidas sõidab. Mine pekki nagu, ausalt. Et milleks seda etanooli veel siin vaja oleks, ma ei kujuta ette. See on ikka täiesti ebareaalne.